Tini yo ang Isor ni kautma thethai ni nrao bai khnalaima jora mthui rimo le sasa no betha khe kpal nang khe ma tong ha. Bo le keha manoi yakpleh krai thanngmo no yakgu wo kho ye mai dei khe ma tongphi ou. Akhe are hing pho saoh no ma choungphi ou, uaingsa rao panda chárimo dei khe ma tongphi ou. Uaingsa rao panda chárimo khalai chak ye chári phi ou, poila baugramo le baja yagmo se baugra nai, dailo ri nai. Abo khe se mui sobji songpha mui songpha sohmo ri nai. Abo ni khe se baha khe ayaumo ri nai, baha khe muhai khe thaoruh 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 khe ye ri ou. Aro baoh ye poila ni le mui songpha ong phoklai se. Are pho chung chádei chádei thao chá ye no houhpung le nai. Bo se ang khaphang wo kláimo. Tini yo aini kautma nrao no sakhnari ha. Isor ni kauthai kthar no Bible Society of India dei yo Isor tho ye, yakmar yag ye ang ma tang ha, translate khe naima, tuikhouh naima. Bo ni baoh ye betha khe ye ang khaukchui ye ma tong ha. Khaukchui pho Isor ni phaing bai mchong kasuh ri ye tuikhouhpai mai ha. Chámo chaya le bo le nrao joto porenai rao se si nai, Isor keha si nai. Mami ang brouh ong ye aini thing pho kasuh yama, akhe gyan no pungsuh yama tongpai ou. Aro ye je porenai rao feedback pore ye gothemo gothe ya no, abo no nrao se nai ye, buskang wo tre kaham khe ye ongmai ni baoh ye, choung le ma kchai ou. Akhe tre thaiha sanchu wo bo Bible translate khe ni skang wo betha khe khaukchui ha. Boro wo permission mai ni lama kaphung nai gbangma se. 1971, bosi saisa rza sku bosi kurtham bosi chisa mansi yo translation khema, full New Testament translation khema jora khe ha TBCU bai. Abo pong ya. Abo khe sasa ni baithang tangmai ya, ongmo bai chini senior pastor je degenai bung bu phaing kroi kha khe ye bura somoi yo ongmo bai khe ye cho thanng ha. Abo ni yakgu wo khe Kokborok Bible hing ye Brian K. Smith bung translate khe ye Tripura wo, bo joto Kokborok bai solainai solainai jati sungsni sungchai dalao ye joma wo keha language cell hing khusa ye khema hing ye jang Bible translation bu khe yag ha, bai ha khemo bai khe ye chini Kaubru bai khe Bible tuikhouhma wo lama kaphung yag ye permission mai ya khe ye chung bosi tham broi ba douh lai thanng ha. Are pho Kchusoyang Isor chung no pho kau hing ye juda baoh ri nai ha. Chini kau bai pho Isor ni bini kauthai kthar chung bchi souh ye, la ye, khathoimai nai nangmo si ye Isor lama phiao ri ha. Doctor John Philipose, ro Shillong wo North Eastern ni translation consultant, bini deing yo Isor samung tangphi ye, bung phaing khe ye, chini TBC ni houhgra rao bai pho kauma salai ye, akhe Bible Society ni auxiliary secretary rao bai pho kauma salai ye, bung lama phiao ri ha. Abo Isor no hambai bari ou, joto boro Isor ni mmung wo, boro, kaukti ri singnai, phaing ri khruhsanai joto no pho ang khakchangmo yaphaih ou. Khe tini yo chung Isor ni kautma khnalaima se thanng sna. Bo khe samoha chini Kaubru Bible mai man panda wo khaukchuimo no sisa sakhnari mi se. History klauma se ang pho sa si ya. Tini yo le chini kauma le bo, nini ha souhphai thou. Isor ni ha souhphai thou. Bo se kauma, chung no Bible kaum tang pho ri paimo se bo, Mathai ni songdouhma ni tang chima. Himba ang pore choungmo tang noi, tang 12 zaga pore nai. Poila khe Smai Kcham ni boi no pore nai, Hingkhouhmo boi, Exodus. Abo ni songkholma, Songkholma tangha manching yo, tang broi manjora. Tang noi manching yo se. Ang le Kchusoyang nrao ni Isor sei. Aigupta ha ni sleing klái tongmo ni tuikhouh tuibi naiha. Ang bade wo nrao ni tre Isor ma tongnai ya. Nrao sasaoh ni baoh ye nougkha bai ha wo tongnaima, akhe bo ha tola ni toi bsing yo tongnaima, mungha manoi bai pho solai ri ye kaya ma taohnai ya. Akhe ma pho ma phuh sinai ya hing kau na. Hing khe tang snima the pore nai, nrao ni Isor Kchusoyang ni mmung no are are mani ta la di. Tma hing khe Kchusoyang le bini mmung no are are lanai no le dosa kroi khe le phiouh nai ya. Luk soimo kautma kaham boi ni songthamma ni tang broi manching yo tang douhma pore nai. Luk soimo kautma kaham boi ni songthamma ni tang broi manching yo tang douhma jora. Isaia duari ni boi yo soimo ruhma ong mi, keha brouh khorang ktorma khe blung haphaih banchi yo sa tong ou, Chubagra ni lama no zai khe sao di. Jesuh toislung tongmo no luphung ni nangnai, akhe Jesuh haphung hathái tongmo no taismai ni nangnai, akhe lama kukoi tongmo bu spleing ni nangnai, akhe lama gruhgra tongmo bu smai ri ni nangnai. Mnusu joto Isor ni tuikhouhmo no nuh nai. Isor bo kauthai kthar thaithai ni chung pore mon di yo, joto ni sahka wo Isor ni sinungma bai bini kauthai no mchilai lamaima Isor phaing ri thou. Amen. Isor no sisa uaingsouhma sa ni kana. Apa Isor, nini kauthai kthar, nini sleing han di yo nung sakhouh ni choungmo. Tini ang nini sleing ha bukcha se. Arpho nung nini sleing han di kaphlai ye nung nini kauthai no sakhouh phai di. Nini phola ni phaing bai khe ye sinungma splung ye, nung samo khe ye baihkhouhma, nung bai khe nangkhruh ni nini thing yo aisa ou bo jora wo. Akhe jesuh nini bsa rao khnanai rao, bo nini kauthai kthar no tini ang samo ni bade wo pho, mchi metma, mchi thu metma ni khaphang sinungma nung bauri ri di. Je dei nini kauthai kthar se joto ni khaphang wo choungthaima khe la ye bchimo, tre thu ye, tre wa ye, bchi ye, nung no Isor boi nini ha le chini deing yo se tini yo nuh nai nang ou hing ye si mai nai. Nung bai khe joto ni thing yo bchi khouh ri yag ni, tuikhouhnai Chubagra Jisu Khristo ni mmung kthar bai nini thing yo saing ja ou. Tini yo Isor ni ha hingmo ni kauthai no chung choungsuh nai khe, Isor ni ha hingmo le krungha geographical boundary. Ha gawaing rih toing ye dulemo abo zaga ya. Bo le chung joto si ou, bchi ni kláimo se. Himba political ni geography ha gawaing rih ye khemo ongphi ya, ongphi pho, Isor bini bsa rao ni khaphang wo zaga la ye, achouh ye, Isor ni choungmo bai khe ye, tongmung wo, tangmung wo, bung bai krunglaimung wo gothe ri ye tongnai suh joto bkha thangha la khe ye gothelai tongmai baoh ye, abo suh brouh le abo ha gawaing ri yagmo ni bai le duleh ya. Abo le Isor ni maya bai, tuikhouhmo maimo ni khaphang bai duleh ye thangha ongmo brouh bthai, abo no se Isor ni ha hing ye hing yagmo chung si ou. Tini yo chung si ou Isor le joto ni sahka wo yakmar nang, kláither ha, chini rangma bagra, chini mpha, pah ni yarung, are hing ye chung joto si ou. Hing khe Isor no khe chung political term bai, kau bai khe raja hing ye chung mmung pha ou. Himba chung political ni term bai khe raja hing mmung phamo bai, abo bai le besi srai khe bchi khouhmaima kroi. Mami abo ni slái chu ou, abo ni slái tre yakmar nang, abo ni slái tre tor ong ba ye, bo bai le ojon le susto le ong nung ya. Are mi Isor ni ha, the kingdom of God, mane abo raja dulmo ha hingmo bai le sulai sto le ong ya. Taohsa se chu ou, taohsa se thu ou, taohsa se wa ou. Aro bai ye Isor le gboibi ban so khe ye raja ni slái sahka raja, betha kplái se. Raja ni chu raja, King of Kings. Bagra ni sahka chu bagra, Lord of Lords. Ang bai brao ni sahka se. Ang bai ye bini khomota, bini yakmar, bini phaingmar, asuh tor, asuh chu hing si ya. Ang bai ye bung brouh ni sahka wo kplái ongmo ma tong ou. Chung se abo Isor no sni mi sing khe chung le bini khlomo se tong ou hing si mi sing khe, betha brom toingthai, betha krithai, betha bini kau lathai se. Khe Isor ni kautma no chung bono si sna. Isor ni ha hingmo le Isor ni choungmo dei khe ye tang ni, tangmo ma se. Isor ni choungmo le tma, chung tma tang nai nang, abo no sisa chung naiphi naigra na. Isor ni choungmo le, tai phuh chung poila pore ha. Isor le Kchusoyang se. Kchusoyang hingmo ni ortho le Yahweh. Ake phuh wo pho Adam Hoba no, Adam Hoba no, taoh phuh wo pho Abraham no ri phuh pho, Jisu no hoihthai phuh pho, Jisu ni saoh wo pho, taoh wo pho, juge ni bung le soyang khe ye kthang tongnaiha, bung le past tense hing ye kroi, juh se present tense. I am what I am. Ang le ang se. I was hingma kroi. Abo ye, abo juh se bung le soyang khe ye kthang tongnaiha, paimo hing kroi naiha, kroi ongnaiha. Hingmo ni ortho se Yahweh, Haya hing ye Hebrew kau ni la mi se. Khe abo ye Bangla bai khe Soda Probhu hing ou. Soda Probhu hing khe Sonaton Probhu hing se. Sonaton hingmo khe juge ni sláimo kroi, thir thir khe ye juge ni tongphlai naiha Probhu hing mi. Abo ni ortho se uaingsa rao pha ou. Himba chini English boi yo nai ni khe Lord hing ou. Lord hingmo le bagra hing se. Bo sa bagra hingmo khe base ma khe phi mi, abo no sisa tuise phi ha. Sroh Lord hingmo capital letter bai sroh khe phi ha. LORD, pa capital bai khe phi ha. Are bo khorang wo le L small, le capital, tre small letter khemo bai. Ba ba se khorang le. Chung Lord hingmo zaga wo tre Lord hing hingmo bai khe le chung juda khe mai ya. Mami sound produce mane ba se ong nai. Abo ye brao ni translation le besi gothe thai ya hing ye, Doctor David Clark, linguist, bung sa ou. Abo no snung ye chung Mizo ni Bible no pho check khe lai pho nai ni mi. Abo Lalpa hingmo rao pho, Pathian de hing tang. Abo capital bai sroh khemo rao Lalpa. Abo rao pho tong ou. Abo ye bono chung srai khe ye juda khe ya khe bchi ya. Yahweh mani meaning sa snai rao rao khe ye khela khe hamu hing ye, Kchusoyang hing ye phari. Bo Kchusoyang hing ye nai keha se Isor. Bo se bini mmung tei kroi. Chini Bru rao khe Shiv no pho Isor hing ou. Mahadev no pho Isor hing ou, Lokhi no pho Isor hing ou, tre tre toima no pho Isor hing ou, sal no pho Isor hing ou, tal no pho Isor hing ou. Isor le tre mmung kroi, sal hing pho mmung kroi, tal hing pho mmung kroi, Mahadev hing pho kroi, tre bura hing pho kroi, songrongma hing pho kroi. Kchusoyang hing naiha keha chouh se Isor ni mmung le ong nai. Abo no se khathoi nai. Bung bai tre mchro khe tre keha pho Isor ma tong ya. Bung bai tre mchro khe thepha ha sing khe, Isor hing ye no, rom ha sing khe, khathoi ha sing khe, abo le ang risi tui nai. Ang le risi bang Isor se. Bini khub yo tre no Isor hing ye mane ma, bung sisa pho mchu ya. Abo khe mane ha sing khe, bung sa pho nai mai ya. Amo nougkha tola wo je sio ni manoi bai pho maha pho solai ri ye, no ma ta nai ya, ma khlum nai ya hing ou. Amo sal tal athuhkhlai je bana na sni ya khlummo, chini Kchusoyang Isor le che ya. Tini chung Bru rao pho bono simi sing khe, Kchusoyang keha se Isor simi sing khe, abo rao le pah chung bera khoi nai. Arphuh Isor no chung keha chouh, Kchusoyang keha chouh no Isor hing mane khe, arphuh se chini thing yo Isor ni ha souhphaima hawang le phai nai. Khe bini mmung no are are ma lanai ya. La khe gboi mani ma lanai. Gboi biso se Kchusoyang hing nai keha se Isor tong ou, tre le Isor kroi hing ye srai khe chung khola nai nang ou. Chini Bible le srai khe sa ou. Tini yo Isor bo thaiha sa ha, bo khe Isor choungmo thai. Bo chung khathoi ha sing khe, bono ro ha sing khe, aro Isor ni ha souhphai souhphehna panda wo keha lama phiao ha. Tre khe tma, Isor no bsaoh bukbom yaphaih ye ham yag naima. Chung smai kchamo pho nuh ou, smai kta wo pho nuh ou. Nung nini Isor Kchusoyang no nini jesi khaphang bai, nini jesi choungmo bai, nini jesi phaing bai ham yag ni nang nai. Akhe nini tongsong pal rao pho sasaoh dei khe ham yag ni nang nai. Bo se Isor ni kau, Kchusoyang chung no kau rimo. Bo no mani ha sing khe, bo no gboi rom ye tang ha sing khe, Isor ni ha souhphaima tong ou. Chung Isor ni thing yo bsaoh bukbom yaphaih rimo, samung tang thing yo, chung tong thing yo si yag ou. Ang sasaoh no káyamo ang si ou. Somoi somoi yo bukbom yaphaih mai ya ma. Complain, grumbling, grumbling. Mungsi no pho saphehmo tong ou. Abo dei khe ma ang pho Isor no ma saphehmo tong ou. Bible translate khe phuh rao wo leingmo are si ya, mutroi phaimai ya, mkoih ruaimo are sing si ya. Jang khrouh tungphlamo bai, mkoih ruaimo bai, ktouhphung ruaimo bai, bsaoh achouh suh ye skor ruaimo bai, tola wo bung sama khe bo se arpho se skor sa ou. Abo ongphi ye hor wo ma tang. Ang Bible translate khemo le, hor ni 7 manching yo, 81 jora wo. Phuaing khebu 8 manching yo, 84 jora wo se ang translate khe ou. Sal wo khe mai chápai khe pura puri school wo class la ye, 2 PM jora wo class la ye ang ma tang ou. Mami school do pho tuinaima keha pho kroi, saoh se kaimo ba, saoh ma tangnai hing ye khakchang khoma school khe bo pho ma tui ni. Khe 2 PM si yo 4 PM jora wo uchih school ni office de suh samung tangma ma tangphi ou. Sarui srahha relax. Are khe ye Sonibar, Roibar, boro khe church visit wo ma thanngphi ou. Field ni pastor hing ye souhphi ba, pastor khe phi ba, mondoli rao no saingmo pho tong ou. Akhe chini pastor tangsongpa rao pho nangkhruhmo mai chu ou. Abo Sonibar, Roibar khe church visit pho ma thanngphi ou. Are pho aini thing yo kasoh ma tong ou, ang slehmo tong ou. Uhe uhe le ang, tini le bsa sorry, chathaih ya hing ye pho khaihse di khe ma tong ou. Abo dei rao wo ang sasaoh no taoh wo chini uaingsouh ou, Isor ni thing yo kauphi samo rao. Bo le Isor no le kauphi samai ya, Isor no le philmai ya. Brouh ni thing yo le ang sapleh ye phnuh rimai ou, himba Isor ni thing yo le sapleh mai ya. Abo rao betha khe tini yo khaphang wo Isor ni thing yo kromo ang choung ye, bo le ong ya khou hing ye, betha khe khaphang wo dugu kong ye ma tong ou. Tini yo nini jesuh khaphang bai, jesuh nini phaing bai Isor no hamyag di hing yagmo le, chung tang thing yo pho, tma tang pho, kau boi sa thing yo pho, chung abo dei khe Isor si ou hing ye choung hoih ye chung tong mi sing khe abo dei sama le kroi. Aro ang bsa bukbom yaphaih mi kroi. Jesuh aini choungmung bai Isor no yaphaihmo wo kasoh ma nuhmo tong ou. Hing khe tini yo, Isor ni samung tang thing yo pho ang je Isor khatungmo dei khe ye tang souhmai ma tong ou. Brouh rao no tong ha, phaigra di. Nung no ang sa phaing mai chu ou. Hing jang samung se slái ya. Ang thanng slái ya. Slah le slái ya no. Are pho jang slái jang nangkuhmo ma rao. Sisa bung thih bi thih thanngmo gonta ha debsa ha, somoi bara thanng pho, ang jang tre gonta ha bara somoi khe pho ang kaprao paimaimo ongmai ou. Are pho abo aini slái yama no se tor ye ang brao ni nangmo no ang rimai yama tong ou. Abo khe aini tongsong pal no nung hamya di hingmo kasouh yama khe ye ma tongphi ou. Waiha waiha khe ang naisamo, khaphang wo khakchangmai yama tong ou. Aini takhu keha aini khe ye samungha kau dasa sa khe, samungha bato sa khe, samungha muhaiha sa khe, aini khaphang wo gingsa na phai ou, naiseh na phai ou. Aini sahka wo bung bai khe kauma sa le slehmo, khaihsehmo dei ma souhphai ou. Aboro khe bo Isor ni kau no se ang bukbam khe yaphaihmo, kaya dei khe ma tong ou. Tini bodei ma rao se Isor ni ha aini saohkuthe wo souhphai ya ye, Isor ni ha se aini thing hahphai mai ya khe ye kaphung toimo rao aini thing yo tong ou. Abo dei ma chini joto tangsong pal rao thing pho samungha le tongnai hingma chung ou. Tangsong pal bo tha ya joto khathoisong pal rao thing pho samungha bo dei tongnai hingma chung ou. Se tini yo chini thing yo Jisu pho kau ri mi. Jisu le Kchusoyang Isor bsaoh se. Mami ang bai Apa le thangha se. Nrao ang no nuh khe Apa no pho nuh ha. Ang bai Isor le keha se. Jisu samo ba ye, Jisu no chung Kchusoyang hing ye chung rom lamai ou. Abo Jisu samo pho Kchusoyang Isor samo hing ye chung lanai se. Abo ye bung Jisu samo khe nrao le som se. Tini yo som le chung joto kha tong ou, nang pho nang ou. Himba tini yo ang nung no na yamo tongthou. Nung no ang na yamo tongthou. Aboro khe nini thing yo ang kaukti latma ang na yang thou. Aini thing yo nung kaukti latma nung na yang thou. Abo ni bthai le tma hing khe, chini thing yo pahmo kroi kha tang se. Nung aini thing yo khakchangmo kroi, ang pho nini thing yo khakchangmo kroi. Abo bai khe se tini yo, chung khathoinai mthoh wo Isor ni ha ha rimai ya, ha kha rimai yamo le abo rao se. Mami aini thing yo bini khakchangmaimo kroi bthai ma se abo souhphai ou. Abo ye abo se tini yo chung chounglai thai. Hing khe keha chung deacon, keha mondoli member, chung bodei ma nuh ou. Prarthana khe wo betha khe joto ni buskang wo khorang ktor ktor khe prarthana khe ou. Laumo bini slái bara khe lau ri ye thaoh ou. Girja ni baihkhouh khe je mai le khe ye khorang prak prak khe sa ou. Akhe bini aroi pho seih la ou. Akhe bini no pho betha khe mungha ya berai sa ou. Bini no pho phil la ou. Rang slau la khe sikhaoh ya. Singsa khe koria se thanng ou. Ong khe sermon ni panda wo bung no jora ri ha. Abo jesi bung no che tong le bini sermon le khna chu ya. Tini le bung sermon rinai se, girja thanng ya. Are hing ou. Mami abo sermon bung samo le Bible ni kauthai no khrih khrih khe kaham khe ye khnathaoma khe sarung, kau le sarung ba samai ou. Are pho abo keha knoi brouh ni panda wo le bini sermon le chápra se. Chápra le keha pho chámai ya. O hai tau hai, a bahai kaham khe se chámai ou. Abo dei ma rao no tini yo chung choungthai se.